Torun da likkede, sajonye tarabo oi duppe goi. O accha. Thik age Torun da, thik age mui aro hale Torun dar udiji se gitto sunim. Hakke te pale ghum jebo, te jehetu age age request gojje de hi hom. Palle jadi ecche de. Torun da ekka bachchak, mui ekka relaxan negelang. Ekka bacche thebe bade ar relaxan ini do ene huri pelangoi. Tumi ekkena ago dokken monot no thai. Tumi ekkena bacche thago, karon jehetu bekkuno 100 mare, 165. Karon monot ragana sombhob noi do. Te jo aste guri ebo. Tumi ekkena, ei jara jara live-an sor, te tomare mui hujuli gurim, tumi ekkena live-an share guri do. Share guri do, bekkune dego do. Monan ekkena huji raganai, mon huji ragene ekkena, manjore ekkena hojpana loi odol bodol goranai de. Te thik age, amar gan solibo, cholte thebo. Thik age, mui Torun da request an ragangor. Ta comment an mui iye guri thoi dong. Torun da hoito mui gome dale gei no janim, jiddur parong select gurim. Ma Gongare sakki ragei, bugot tore lom tuli. Duror oi hala monot sigon guri gor bani. Sajonye tarabo oi duppe go, agajo duttun juni aina porani, gango parot bacche agong mui. Aina porani, gango parot bacche agong mui. Gabur loge habbi agon, duri pele sugor heba, dole dale eje somari. Aina porani, gango parot bacche agong.